I couldn't get the doctor on the phone last night, and his phone is switched off till now. Yes, I think that is what I should do. Honey, I forgot to tell you something. What's that? Afoma called me on the phone last night. She was crying on the phone. She was so tensed. I didn't know. I couldn't even hear her well. She was crying? Yes. Yes, bitterly. Then you should have called her back. Hey, I tried calling her, but her number wasn't connecting. Even till this morning, I couldn't get her on the phone. I think what we should do is to go to their house, see what the situation is, and then start going to the hospital. But Ikenna called me. He never told me that anything was wrong. Maybe he didn't want to bother you. I think so. It's okay. Let's go. Okay. Yeah. Honey. Yeah. Let me drive you today. It's okay. Let's go. At least I have more time to reach the doctor. Let's go. Open it for me. Okay. Kamsi, sincerely, I still can't believe what my husband did to me last night. I am shocked too. But what really came over him? What happened to him? I can't tell. Kamsi, I don't know what is going on. My husband acted like someone who was under a spell. I couldn't sleep the whole night. It's okay. I believe by now he will be regretting his actions. I believe so. It's okay. Kamsi, I don't know what is happening. I don't know what is happening. I am going through a lot. I don't know what is happening in my marriage. I don't know what else to do. I don't know. It's okay, everything will be fine very, very soon. It's okay. Thank you. So sorry. It's okay, yeah? Amen. Amen. Please, pardon my manners. What do I offer you? Oh, don't worry. I just finished eating before coming. I mean drink. Uche, Afoma is my wife. She has no reason whatsoever to lie to me. Ikenna, she said she discussed with you before she traveled to the village. Okay, that is a lie. That's a lie from the pit of hell. She told who? Let her come back here. Let her come back here. I'm going to deal with her. Oh, come on, Ikenna. You have no right whatsoever to lay your hands on her. She is your wife. What are you talking about? Ochelo, Uche, are you here to tell me how to run my home? Was that what I said? Uche, if this is the reason you're here, I suggest that you take your leave. Please, just, please, just. Ikenna, come on. Are you angry with me? Uche, please, leave. Ikenna. Excuse me. Ikenna. Please leave. What has gotten over him? This is not Ikenna that I know. So both of you should come on Wednesday. That's in 3 days' time. Yes. That's when your result will be out. It's okay, doctor. Thank you so much. Thank you, doctor. All right. We have to go now, honey. Your wife should wait behind. My wife? Yes. I want to have a word with her. Just for some seconds. Ah, it's okay then. I'll see you in 3 days' time. Okay. All right. Yeah. Take care. The hormonal access test has been conducted and the result will be out in 3 days' time. Is the doctor really going to cooperate with me after all I explained to him? Honey, you've not told me why the doctor asked you to stay back in his office. Okay. He said nothing serious. It's not serious. What exactly did he say? Oh, okay. He just advised me to take it easy, the way I'm worrying myself, that God's time is always the best. That's all. He didn't say anything again. Is that all? That's all. Are you sure? Uh-uh. Honey, are you doubting me? Okay, no, it's not a problem. If you're doubting me, you can call the doctor and confirm from him. You have his number. You can call him. Yes. Dad, can I ask you a question? Junior, please. This is not a good time. So Dad, can I? Dad, please, can I ask you this question? Junior, just go now. Go. Eh? Some other time, come and ask me. Please, just go. Please, Dad. I go! Out! Move! Ask your mother. Mom, Dad shouted at me. He did? Yes, Mom. You know what? Go to your room, okay? I'll join you in your room. Let me talk to your father. Yes, Mom. All right? Darling, why would you want to... Please, what is it? Stop! Please! Give me some space! I need to rest. Please, allow me. Please. Please. In fact, I no dey happy again. Fidelistic, the thing tire me. Wetin dey happen? Wetin dey sup for this house? Wetin dey happen? Friday, me I no know. This house wey used to dey happy before don turn war zone. Now oga dey beat madam every day. Eh? I don tire o. If I tell you say I never tire, that mean say I still dey lie for you, I still dey give you hope. But I no fit carry hope give you when I know say me sef I no get hope. I don tire. See, make I tell you, eh? If no because of you, and in fact, let me just go straight to the point. If no because of food wey you dey give me for this house, I dey chop dey belle full. You and who for dey this house? By now, I don pack comot jejely. In fact, by now, they for don welcome me for my family house like 2 months ago. I don dey house since, dey chill, dey cool. I no sweet again. See, Friday, the one wey make me mad na when oga beat Destiny. Friday, something dey wrong for this house o. Something dey wrong. But now, for your own imagination now, for your own thinking, wetin you think, wetin your mind dey tell you say we fit do? Wetin your mind dey tell you say we fit do? Make we take remedy this situation, make we take solve this thing wey dey happen now. See, Friday, me I go advise say Make me and you do 3 days fasting and prayer. God go hear us and he go bring peace back to this house for Oga and Madam again. Your talk make sense. Wetin you talk make sense. But abeg, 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 I wan use God beg you. I dey beg you with anything wey dey inside you, anything wey you believe, anything wey dey make you happy. Na wetin I take dey beg you. You see that first thing, that fasting wey you first talk, abeg, comot am. Comot am for this discussion. You see for our family, anything wey concern fasting, we dey reject am, we dey cast am, we dey even dey pray over am, make God no carry am come near us. You understand? So we fit pray. You see for prayer, as you see me so, I be prayer warrior. Na prayer na im keep me for this condition wey I dey so. Na even prayer na im give me this job wey I dey do so. You understand? But anything wey concern fasting and prayer, anything wey we dey reject am. Abeg. Wait, wait. So Friday, yeah, you dey try to tell me say you no go fit fast for Oga and Madam? You no dey hear me. No be wetin I talk o. No be wetin I say. You understand? But for my own thinking now, for my own imagination, for wetin I dey think right now, this discussion don finish. We don talk finish. But I still wan tell you, but like say you wan make the thing continue. You see, the fasting and prayer, make we share am. Make we share am. Collect fasting, make I collect prayer. You go just dey supply me food for that my chamber. I go just dey fire prayer, dey fire prayer. You go just dey fast, I go dey pray. Dey fast, I go dey pray. You go still dey bring food for me. You understand? If no be that way, count me out. I no get interest. I no do again. Eh? You go be. I don dey go. Thank you. Nice working with you. Na food go kill you for this house when you come. E better. E go kill you one day. E better make food kill me. E better say make food kill me than I come dey fast. Jesus, during their time wey dey do fasting for 40 days and 40 nights, na that time no be like this now. That time if you no eat sef, you go dey okay. But now, sun and everything go make you sef, you no go know wetin you go fast. Yeah. Chi m o, Chi m o, Chi m o, ị nọkwa ya? Arịrị o, ewo, Chi m o. Where are you gone? I'm sorry, babe. What kind of life is this? Who did I offend? Emejọrọ m onye? Ole na onye m mejọrọ? Oh God. I'm really sorry, baby. What exactly are you apologizing for? I'm sorry. Sorry about the way that I treated you. Sorry about the way that I have been lately. I'm sorry. Come on, baby, please. I just want to know exactly what I did wrong. You hate my kids and I for no reason. No, I don't. You have my word. It won't happen again. I promise you. I'm sorry. I'm sorry. We are the leaders of tomorrow. Try and pay our school fees. fly. Realistic. This one you dey happy. This one wey you dey totori your body. This one you dey happy this morning. Wetin happen? Friday, as you see me here like this, eh, I dey feel like say I dey on top of the world. Chai! Friday, you see your girl like this? Too much. How? How you take too much? See, eh, ma tell you something. Next time, dey hear me? Next time, if I tell you something for this house, believe me. Wetin happen? Tell me wetin happen. You just dey beat around the bush. Even na people wey speak grammar, they say you are beating around the bush. Go straight now. Waka for road, ma see you. Friday. You never see Oga and Madam this morning? I don see, I see them this morning. I see them. You no notice anything? Notice. Notice, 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 notice. You know say na you dey inside. You dey quick notice something. But me, I dey outside. As I dey outside, na my gate I dey quick notice. Na the gate I dey mind. I no even know wetin dey happen. Wetin? Sorry. I no notice anything. I forget say na only food wey you sabi chop for this house. Meanwhile, you no see say Oga and Madam don dey rapport well this morning. Na true. Na true you talk. You know say I see when Oga and Madam, Oga dey talk to Madam. He come dey smile. I mean, I dey busy dey wash car for that day. I dey see the Oga dey smile, dey smile. As he dey follow Madam dey talk. You know that kind thing wey be say if Oga dey happy, say you come dey shine teeth like this, dey shine teeth like me. You come do like this, like this. Na wetin I see. I no even know say na wetin dey happen o. You know say me, I concentrate for my work. See, Friday, ma tell you something. Na my handwork. Yes. Na the prayer and fasting wey I do. Wey we do? God answer me sharply. God answer my prayer. Hey! Fidelia. Yes, madam. What are you doing here? I say ma come collect plate wey Friday use chop last night. Madam, good morning o. Good afternoon. In essence, Friday cannot take his plate back to the kitchen. Madam, me no be like say I no get respect. Madam, na the prayer and fasting wey me and Fidelia do yesterday. The thing come wake me. The thing come break my bones. I no come dey feel myself again. Na im make me come tire. Who asked you to fast and pray? Ah, madam, nobody o. Nobody. Na as me and Fidelia come dey observe, dey see things, dey look, dey see things, dey see how Oga dey misbehave. Na I come tell Fidelia, make we pray for you, make we pray for una. Na Fidelia come talk say okay. Na me and Fidelia we come dey pray for you and Oga. We dey pray, especially we dey put Oga for prayer, make him head correct, make he no dey do all those things wey he dey do like small pikin. Na wetin we dey do. Friday, do you see how low IQ you are? Thank you. You no get sense. Your head no correct. You no pray for yourself. You dey pray for another person make him head correct. Friday. As for you, I need your attention in the kitchen. The best advice I'll give you this year, and I'll tell you for free. Leave this buffoon alone. Leave this buffoon alone. Leave Friday alone. I'm waiting for you in the kitchen. Yes, madam. Madam, thank you, ma. See, I get that. I get that. Hey, Friday. Wait, see. You hear wetin madam just talk now? E no easy. Chai, word. Friday, you be buffoon. You be big fool. Na im make me thank her. So wait o. So you see as you wan take all the glory for wetin you no do. Olodo. Oya, see as e be. Oya, you. Hey, madam, thank you. Go inside. Collect all the glory for this cover wey I cover you now. Swallow am, chop am. Na you get am now. Look, look at person. Look at person wey I dey try help. Think say e dey easy to cover person. I cover you now, you dey here dey shout. Me. Madam, thank you, eh? Thank you. You no even know wetin be boful. Boful for Yankee na big name, na person wey dey work for big company wey dey earn better money. Na the madam call me, you know, you sef think it. I dey tell you something, I say dey think something before you conclude. Madam, thank you, na God go bless you. You no use to promote person to boful. I know at least now. Mr. Uche, congratulations to both of you. The hormonal access test both of you had shows that two of you are medically okay. Yeah. Congratulations to both of you once again. Thank you. Thank you, doctor. You're welcome. Thank you. I plead with you, or rather, I advise you to exercise little patience. With time, everything will be all right. Meanwhile, I will prescribe some drugs for both of you. Everything will be all right, like I said. So wait for me at the reception. I will send the nurse to attend to you. Thank you, doctor. You're welcome. Thank you so much. I'm trapped and held down, confused and troubled. Forgive me, Lord, and have mercy on me. Chinenye nwa nye m nwa nke m. I need my own child. I need my own child. Meziere m ebere. Gbaghara m njọ. Honey, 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 honey. What's wrong with you? You're unconscious. What's wrong? Junior! Junior, Junior, Junior! Junior, please, please. Junior! Please, please, Junior. Let me get my card. Junior, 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 please listen to me. This mommy, this mommy, please. Please, I beg you, I beg you. Honey! I'll wait for you in the car. Junior! Know who you call your friend. Know who you trust so much. There are wolves in sheep clothing, pretending to be your friend. Know who you call your friend. Know who you trust so much. There are wolves in sheep clothing, pretending. Honey, you know we are supposed to start our medications today. Yeah, you're right. But we're supposed to have the same medication, so why is mine different from yours? It's the doctor that will answer that one. I don't know. It's okay. Okay. Yeah. You can now. Pick. Hello, bro. How far? How? Where are you now? Oh, it's okay. Calm down. Calm down. I'll be there very soon. Just calm down, okay? You will be where very soon? What happened? It's Junior. What about Junior? I don't know. I will give you. I'll tell the remaining stories when I come back, okay? Let me rush immediately. Okay. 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 Please be careful. It's okay. I will. Bye. Junior? Bye. What could that be? Chief agụgụ ọnụ, ọsọma were mma. Anyị afọ iche ọṅụrụ iche, afọ ugo ọṅụrụ ugo, a na-afụ ugo dibere ime. Ụbọchị ọma were mma. Ogwu ibe agwala be anyị. Anyanwụ na eze elu ekekere ụwa. Ejeala m bụ akara. Mụ bụ Udeze. Ejeala m bụ akara nke ebule m eso. Ị kpọọ m n'ehihie, fụ m n'ehihie, kpọọ m n'anyasị, fụ m n'anyasị, kpọọ m n'anyasị, fụ m n'ụtụtụ, kpọọ m n'ụtụtụ, fụ m n'ụtụtụ. Nkiri nkiri ka a na-ekiri odo eji edo oli ozu. Ihe mma amakwala m. A sị na alaba chụọ aja afụghị udele, mana ihe mere be ndị mmụọ. Alaba anyị, ihe ndị ya na-akpọ m n'ọnụ, ha gbuo onwe ha. Ihe nji ama amakwala m. Aja m ejela eke, laala eke, jeela orie, laala orie, jeela afọ, laala afọ, jeela nkwọ, laala nkwọ. Ọmụ egbu ngwu mma adịla m, adịrịla ya nkọ. Ee, ụbọchị ọma were ọjị. Ya, osetere. N'oru ijite ofu, bụ odi ile abụọ. Bịanị, bịanị, bịanị. This Mama Afoma, what have I done to this woman that she keep painting me black in this community? Is it because I kept quiet for the fact that he's my late brother's wife? Eh? This my quietness for this woman will cost my reputation in this community. It's like I have to go and warn her. I'll go and warn this woman. What is going on? They're not picking my calls. What is it? Nne Afoma. Mama Afoma. Why are you here? I'm here to warn you. Enough is enough, Mama Afoma. I will not have you in this community tarnish my image. I will not have you tarnish my image in this community. What exactly are you talking about? Eh? What I'm talking about? Now, Afoma, you know what exactly I'm talking about. Next time I will hear you spread the news that I'm the one responsible for your daughter's problem in marriage, I will take you up. I will take it up. As if I am afraid. Udeze, Huh? I have told you that I am ready to answer you anywhere you call me. Eh. Yes. Mama Afoma, I will not come here again to warn you. This will be the last time I will come and warn you. Take your time. Leave my family alone, Udeze. Rapụ ezinụlọ m aka, ị na-anụ ya? Raa ya aka. Raa ya aka. I will not stop shouting. I will not stop saying it anywhere, everywhere, until you repent. Eh. Okay, wait for me. Gbaa chere mụ aba Udeze. Aga m agwa gị na ọ mụ abụ Udeze in like this community. I am ready for you. Eh. Yes. Agwaba ntị na ntị ya nọ, ebere isi ya na ntị ya were. Enweghị ife ime nwuru. Aga m eme gị ihe. Ana m anwụ anwụ ezugo, ana m anwụnyụ anya. Ana m anwụ anwụ ezugo, ana m anwụnyụ anya. Nonsense. Wicked man. You can never go unpunished. Ana m anwụ anwụ ezutego, ana m anwụnyụ anya. Udeze, you can never go unpunished. Nonsense. You dare not dare me. Till now, my husband is not yet back. And the last time I called him on phone, he was in a hurry to cut the call. He said he will call me back. And since then, he has not called. What is going on? What is really going on? Welcome, darling. Honey, Why is your face like this? What's the problem? Terrible news. What terrible news? He died? He didn't die. But he's suffering from a deadly illness. He has kidney. Kidney? Junior, kidney? How can such a small child have a kidney problem? Is it possible? Same question everyone is asking. How? Till now, no response. Of a truth, I don't know, it's like something is wrong with my friend's family. First, his wife had a miscarriage. As if that wasn't enough, mysteriously he lost his job. We're still talking about that, and Junior had a kidney problem. And don't you think something is wrong with the family? I think so. Well, obviously. Oh, God. Honey, it's okay. Let's just go inside. You need some rest. God will see them through. I believe. It's a challenging time. God will see them through. Let's go inside. It's okay. Sure, I'm finished. I'm finished. I'm almost finished as a man. I have given all that I can to my son's case, and I still do not see light at the end of the tunnel. Ikenna, you have to be strong. No need for you to lose hope. There is nothing too difficult for God to do. God? Uche, God? God? Why would he? Why would God sit back and allow me deal with all of this at once? I am going through so much. So much. Ikenna, you have to be strong. All at once. So much. Ikenna, you can't question God. Believe me, nothing, nothing will happen to Junior. Junior is suffering. You know, my son goes in for dialysis three times every other week. I know how you feel. Sure. I know. But believe me, our prayers will never go in vain. Oh, it's my wife. Sorry, one second. Yes, honey. Yeah. Yeah, I can hear you. What? Sorry? What? No, what exactly? No, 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 slow down. What exactly is going on? What's happening? Okay, that's fine. That's fine. Okay. Yeah. What happened? She said that, you know, situation is a bit serious and they need me at the hospital right now. Okay, fine. Let me take you there. Thank you. Okay, let's go. Mother pikin no go die in the name of Jesus Christ. Mother pikin no go die. Amen. Friday, say amen. Amen. Mother pikin no go die in the name of Jesus. Amen. She no go die in the name of Jesus. Amen. Cover her with the blood of Jesus. Cover us. Cover her with the blood of Jesus. Cover us. Mother pikin no go die in the name of Jesus. Amen. Friday, say amen. He no go die. Amen. Friday, say amen. He no go die. Amen. No go die. Friday, say amen. He no go die. Amen. Cover him with the blood of Jesus. I cover am. Friday, mother pikin no go die. E don do, e don do, e don do. Eh? Omo, you be strong person for prayer o. Wait, wait. Hi. No be small prayer I pray so. I don enter spirit. I don go far for spirit. Realistic. E don do, e don do, e don do, e don do. We continue small time. Mo rest small. Abeg, this one dey cry, dey pray like this. Hope say madam pikin never die. God forbid. Madam pikin no fit die. Amen. Let me tell you, I dey pray make madam pikin no die. Madam pikin no go die. Amen. You see as you sit down here dey pray, dey pray, dey cast, dey bind, dey destroy things. Eh? Dey fight, dey pray. Na so person go just dey one place. Na person wey you no know, wey nothing concern you and the person. Na so the person go just dey one place, dey pray, dey fast, dey ginger, dey do something. Make you move far in life. Yeah? You don do now. You don do. You don do. Calm down. No dey do this thing. As you dey do am like this, the thing don dey do me. You know say I get soft heart. E get as you go take cry too much now. If I enter sober mood, eh, you know, to come out go hard me. Na im make me sometimes I go dey do something, I go dey laugh, dey play, dey laugh, dey play, so that I no go enter sober mood, because I know say my sober mood na im dey worse. But even this wey dey do now, eh, my own for don pass. Na you go dey hold me say, "You don do, you don do." Eh? And they no dey quick calm me down. Hey, hey, you don do. Just calm down, calm down. Clear your mind, clear your mind, clear your mind. Swallow the stress again. Swallow am. Don do. By the way, I come collect food. You know say my work, even the gate dey open. Make I do quick go back so that all these people wey dey rob people, make they no come rob. The small gate dey open. Do fast, dish the food, eh? Make I dey go. Friday, which food? Which food? Ah, you dey ask like say you know my food now. My food. I wan go. I wan chop now. Start since morning. Friday, food no dey. I no cook today. Friday, today you go fast. No be when I don suffer all the suffer finish tomorrow, you go come take the glory. You go fast today, no food. I don tell you before say if me and you dey do something, no dey carry fast dey come our discussion. Say our family dey reject am. E be like curse for our family. Abeg, I know say sometimes you dey like use my food dey joke with me. I know say you go dey joke, na joke you dey joke. But if no be joke you dey joke, stop am. You better stop am. No carry fasting, no carry anything wey concern fasting. Even for our family, we dey reject am. We dey pray say, God, anything wey concern fasting, no carry am come our family. Him dey answer us sharp sharp. He dey say amen. We dey hear him voice. No carry fasting come, abeg. I know say this thing, this normal thing wey you dey do, na normal thing wey you dey do every time, wey dey use my food dey joke. Talk say, Friday, food no dey with you. If I come para like this, you go come talk say food dey inside. But now, I no dey that mood. As you take no dey that mood, me sef, I no dey that mood. You see, eh, if this thing na joke, stop am. I mean am now, say if this thing na joke, say you dey joke with me, you better stop am. Make you stop am. No use my belle play with me. I dey get paranoid. I dey get hot temper when e come to food. See, Friday. See, Friday. Make I just warn you. No just make me vex for this house. You dey hear me? No make me vex for this house. Nonsense. No, na me dey back. See, my God is fighting my battle. See as the door no gree open. Where dey go? Come give me food o. Come give me my food. I know why I talk am with calm mind. I know say I no dey shout, na my normal voice be this. Why, come give me food. Anyway, I go dey here. I no go comot for here. No food, no work. No food, no work. In fact, I go protest about am. I go protest o. When oga come ask, wetin make you no dey do your work? I go tell oga wetin happen. I go open my mouth, oga, pour everything for oga. In fact, I don strike. Friday, strike! Strike it. I no work again. Go push that gate. Go push that gate. Make see wetin I dey suffer. When you know say any push wey I push that gate, the food wey you give me, I don push am comot. Go do that my work, make I do your own. Go see who go enjoy am pass. welcome, darling. Thank you. Honey, you're not looking bright at all. What's the problem, ọ gịnị? We lost him. We lost who? Ikenna's son. Junior. Hey! Hey! I came home to pick up some money because Ikenna, my friend, has run out of cash. I wanted to take Junior's corpse home. Okay? Hey, Junior's corpse. Kamsi. This is getting too much, oh. Hey. What's the meaning of that? I mean, Afoma has suffered so, so much. Okay. Excuse me. Hey. Hey. So, this is true. This is getting too much. Your heart, they break it. If you trust them at last, they betray you. Can see you so much pains and misery. Be careful with such a friend. You give them your heart, they break it up. If you trust them at last, they betray you. Causing you so much pains and misery. Be careful with such a friend. Know who you call your friend. Know who you trust so much. There are wolves in sheep clothing. Baba. Pretending to be your friend. Baba. Know who you call your friend. Hey. Who you trust so much. Wolves in sheep clothing. Baba. Pretending to be your friend. Baba. Know who you call your friend. No. Hey, hey, hey. Why better people no dey last o? Hey, who be that? Hey, why better people no dey last? Answer me. I don come na. That's what happen. Eh? Hey, hey. Oh. Who does this thing? Oh. Why me? Why us? Why us now? Why? Why? Why us? I did not hire you. Oh, oh. Why you do us so now? Why now? Junior, why? Why tell us that I had to Hey, hey. Who cause this thing? E no go better for you. Shame go catch you for road. This one wey happen to my baby dey touch me. Madam, come tell us say na joke you dey joke na. Come tell us say na joke. Hey. Oga, just come out. Come tell us say na lie. Chi m o, Chi m o, Chi m o, ị nọkwa ya? Arịrị o, ewo. Kamsi, who did I offend? No one. No one. Where did I go wrong? No. It's okay. Who did I hurt? Nobody. Afoma, it's okay. It's okay. Stop crying. It's okay. It's okay. I have never ever wronged anybody. I know, baby. We know. No, you have never. Junior was my first child. I know. My first fruit. Our first seed, I know. The child God blessed me with. I know, baby, please. I know. They just took him away like that. Please. Please. It's okay. It's okay, Afoma. I want to see my son. Baby, please. I want to see my son. Please. Please. Baby. I want to see my son. I want to see Junior. I just want to see my son. I just want to see my son. I'm losing my mind. Know who you trust, there are wolves in sheep clothing, pretending to be your friend. Know who you call your friend. Know who you trust. There are wolves in sheep clothing, pretending to be your friend. Know who you call your friend. Know who you trust. Who you give your heart. There are wolves in sheep clothing, pretending to be your friend. Know who you call your friend. Know who you trust so much. Know who you trust so much. In sheep clothing, know who you trust so pretending to be your friend. That useless mumu girl. She think say she get sense pass me. She wan make hunger kill me for this place. Na today, eh? Today I go show am say I get sense pass am. Eh? Fry, fry. You see your miserable life. Wait o, for your mind now, you think say you smart. Abi? Fidelis stick. In fact, I dey even dey vex the name sef. Fidelia. Make I tell you, eh? They talk say people wicked. But for your own case, you are very, very, very wicked. Extraordinary every day. Eh? Shey you tell me say, eh? Say you no cook for this house today. Shey na you tell me say food no dey this house. You just dey inside dey eat am only you. Friday. Friday, give me that food. Give me that food. I no fit. I no fit try. In fact, I no fit die because of you. Even though my mama come now say, "Friday, my son, carry this food and give Fidelia," I tell am say, "Mommy, no. I no go do am." Friday. Friday, I say make you give me that food. Give me that food, Friday. No be juju, na juju you dey use, abi? You dey use juju dey command me. "Friday, give me that food." Yeah, I come take. Listen, nobody, no human being, nothing go fit comot this food comot for my hand. Even though you dey use juju come do am for my face like this, say, "Friday, Friday," call my name three times, say, "Take, give me this food back." I go still tell you say no. Even though federal government come now, come tell me say, "Friday, carry this food, return am." I go tell you say, "No, federal government, I no go try am." You see this food, as e don enter my hand so, nothing go fit comot am for my hand. See, Friday, make you no carry this food comot for here o. Oga go hear am o. Ha. Oga? Wait, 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 wait. Hey, no vex, abeg. I no transport, I forgive you. But use your own money run am, after I will settle you. You understand? Just go help me ask oga. How person go dey since morning, you no go chop food and the person go survive? Ask oga. Go help me ask am. Fry, fry. Fry my fry, fry. No touch me. No fry. No, no fry, no touch me o. Friday, this food wey you even collect sef, e small, e no be like the one wey I dey. You know the way when I wan serve you food, how e dey plenty. So wetin you go do now, eh? You go give me, ma go put more, then add meat. Friday, you know say you be my person na. Fry, fry. You mean am? Ah, ah, you no mean am, na fidelity. Give me. Sometimes your wetin dey do you, I no know whether na from village. You think dey comot, dey come, dey comot, dey come, dey comot. No vex. If say you dey do like this, or if say we dey flow like this, ah ah, we no go dey quarrel. As you be my Cardi B, I be your Chris Brown. Wetin ordinary food go come cause problem for between us? But sometimes you dey make me vex. You dey make me vex. See as I don dey sweat like Christmas goat. You dey make me vex sometimes. Na me I wan go put am well for you. Put meat. You say you dey like meat. No wahala. Just, you know as you take dey do am now. You know as you take dey lift am for me. That one I go sleep finish, I come doze out. Ah! Na wetin I need now. I know say like, oh, this family now, problem don dey too much. Ma use food take calm down. Wait, ma just eat one spoon. Wait now. Wait, ma eat one spoon. Make e no be like say, you know say na food na be rice. Don't do now. Ah. Go know am. Hmm? Now say food that dey home for me. Food am. Na rough. Wetin? Na rough make me try small. Wetin? So now you feel say you get sense, abi? Come carry food chop. No, wait, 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 wait. Na the food wey I wan chop, na you use dey do this thing. Na, oh, see, if na joke, no use me play o. Nonsense. Just go feel am, carry am come. Ewu. Nge. Come carry food chop. So, see, ma tell you, I just dey wait for you, make you look am. Fidelia, in fact, ma come collect am inside. I no trust you. This girl don lock this place o. This girl don lock this place. No. No. I go die. I go die o. Wetin I go take hang myself now? Fidelia! Dey? Neighbors, come! Neighbors! Make una come now. If I commit suicide, make dem no talk say I do am in vain. When I come, before una go talk say I don do something stupid, e no dey hard. Dem go talk say na devil dey use am. Fidelia don lock kitchen. Fidelia don lock kitchen. Make una come o. Fidelia. Fidelia. Hey. Make una come now. Come fight for me. Come, make una come help me. I no wan come commit suicide now or I commit murder. Dem come dey talk say he commit murder. He died out of hunger. I no wan hear those kind thing o. Make una come now. Come sincerely follow me beg Fidelia make she open this kitchen. I don dish food. That one wey I dish, make she just return am for me. No load am for me again. I go manage am. Fidelia! Fidelia! Oh my God! She don comot for kitchen. Who you call your friend, who you trust so much. Wolves in sheep clothing, pretending to be your friend. Know who you call your friend. Know who you trust. Who you give your heart. Wolves in sheep. Are you okay? I'm just worried over Afoma's situation. It's giving me concern. It's okay, honey. Okay? It's okay. Where did you go when you left Ikenna's place in the afternoon? How did he find out that I didn't come straight to the house? And I'm asking you a question. Yes, I went to the church to pray. Yes. How did you know I didn't come to the house straight? You're asking like you're suspecting me for something? Oh, no, honey, I'm not suspecting whatsoever. Okay. I just that somebody came to the house to look for me, and I asked him to drop my message with you. And he said you were not around, so I was wondering where you were. Oh, you should have called me on the phone now. Maybe I was around the house then. Would have done it for you. My mistake. It's okay. Yeah, okay. I lent Ikenna 500,000 naira to clear the hospital bills. 500,000 what? When is he going to pay you back? Oh, come on, honey. He's going to pay. Honey, yeah. You just made a very big mistake. How can you lend such amount of money to a jobless man? A man that is not doing anything again. How is he going to pay you back? Come on, honey, don't call Ikenna my friend a jobless man. He is. Ikenna is my friend. As a matter of fact, we'll be friends for ages. He's going to pay, okay? When it starts, please don't let me know. Come out of that, honey. He will pay me. He will pay you. Yeah. You care for juice? You didn't say anything, honey. What is wrong with you? Why you lend a jobless man such amount? Ikenna is jobless. It's obvious, you should know. Who did I offend? Emejọrọ m onye? Ole na onye m mejọrọ? Oh God, where are you? No more joy in me. Sweetheart, Junior's not here. Junior. Sweetheart, look, I understand, okay? I know. I know how you feel, but... That's my son. That's my son. Where are you, God? Junior is not here, baby. I am losing my mind. No, he was seated here. He was seated. He was seated. Don't touch me! You scared me. My son. My son was here. My son was seated here. He was here. He was seated here. He called me mom. And he shouted. And he left. Junior! Junior, no, no, no! Leave me! Junior! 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 Oh, my son, he was seated here. He was here. He was here. Junior! Please, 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 just... Don't touch me! Don't touch me! Don't touch my son! He was seated here. He was seated here. Please, please, Junior, please, please, please. Junior's not here. He's not here. So don't be with us, baby, please. Give it to me now. Give it to me. I'm just a Sweetheart. Baby. Baby. Afoma. Afoma, no, no. Don't do this now. Afoma. Afoma, don't do this. Friday! Friday! Afoma, Afoma, no, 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 no. Afoma. Please, please, please. Stop crying. Stop crying. I feel bad. I'm broken too. But tears would not bring Destiny back. You know that. No amount of crying, sweetheart, stop crying. I'm not crying because of Destiny. So why are you crying now? I heard everything your mother said. How did she know about it? Your mother thinks I'm the cause of your misfortune. It's better you take me back to my mother, somewhere where I'll be comfortable. No, sweetheart, no. You're not going anywhere, okay? Sweetheart, you and I are in this forever. You're my wife. You have been a blessing to me. You're not a curse. Okay, stop crying, please. You're the only one who thinks of me that way. Your mother doesn't. My darling. I just want God to take my life so at least I can rest. Shh, don't talk like that now. Huh? You're a Christian. I won't be happy if you keep talking like that, okay? Listen, we have life. As long as we have life, There is hope. I promise that there is light at the end of this tunnel. Trust me. What are you preaching to her? Eh? What are you preaching to her? Tell her the truth and stop pretending. Again, Mama bikonu, stop. This is not a good time for this. Please, please. I will. Oh. I will. Afoma, pay your husband the society you belong. They have been using you to ruin my son. And listen, I will not sit down here and watch you ruin my son. Mba no, na dey me eme. Either you tell him the truth or you pack your things and go back to your mother. Ị na-anụ ya, go back to your mother. Mama, that will not happen. She is my wife. She's not going anywhere. I'll say. It will not happen. Let's watch and see.